Hola, ¿qué tal amigos y amigas de YouTube? Estáis en Dream Art y yo soy Nar. Hoy vamos a dibujar a Kiba, de la serie Wolfrain. Dentro vídeo. Quise agradecer a Kiba por pedirme que le hiciera el dibujo de Kiba de la serie de Wolfrain. Y vosotros, mis queridos amigos de YouTube, si queréis que os haga un dibujo, simplemente hacerme un comentario aquí abajo en la caja de comentarios.